Nga tao ni mo ni kini nga tao mo ni nga tao tawa gikuha gituslo gihungit 3 points gikaon gipunit gituslo 3 points 3 points gidasla gidang tuslo gihungit 2 points dribbling on the ball naniid sa kontra pahipi to nangitag kapasahan oh 3 points gidakdak 3 points sa pod